United States ki President Donald Trump na White House da Paomee Singga Unabada Ukraine na Russia ki capital Moscow da target Touroidabani AMASUNG MAHAK KANAGUMBA AMATAGE MAIKEIDA LEITE AMADI MIHAT MIPUN TOUBA THABAK SINGGI MAYOKTA LEPLU Haina Phongdokkhre US ki President na NATO ki khutang da Ukraine ki city Kyiv da khulai hena supply taunana bayana che ama lauthokkiba adugi matungda Russia da tariff pibagi matangda threaten tawrakraba matungda Russia gi maikeidagi Ukraine gi mayokta lanthengnariba si loishinaba Trump na nimit yangkhaini gi oiba ultimatum ama mahakna phongdokkiba adu Russia gi Kremlin spokesperson Dmitry Peskov na yakhidre haina phongdorakre Kremlin gi spokesperson Dmitry Peskov na Paomee Singda phongdorakpada Trump na ngarang haikiba wafam singasi yamna luba wafamni loinina Trump na phongdokkibada wahai kharadi President Putin da personal oina phongdoraki haina makhataki Italian Prime Minister Giorgia Meloni na change of poster gi matangda welcome tawratuna US ki President Donald Trump support tawkre Ukrainian Prime Minister Denis Samyal na mahaki resignation lauthokkiba nongma leiraga President Volodymyr Zelensky na Deputy Prime Minister Yulia Rydenko from asibo offer toki Lorina Sham Hal asi Ukraine ki Defense Minister oirakpa yana lei hainasu makhata na phongdoraki nagalamarom da Slovakia na vote hadabagi matamasi thengthanaba request tawrakpadagi European Union na anova sanction tawbagi ayaba Russia da pikhitre